Goodemorjes aula. Ekj frei mie, de Jeläajenheit to haben, een bät von Gott sien Wuat mettodeelen vondoag. Un daut es nich emma jlikj leicht, nich emma jlikj schwoa. Wan eena nie Jesechta sitt, dan es daut, dan flautren de Bekjsen hia een bät aula, oba daut es fein, daut es okay. Ekj jleew, daut mott soo stonen. Soo, ekj hab mie vondoag jewält, ekj hab miene Bootschoft jenant: Twee Wäaj toom Gott siene Beroopunk erfellen. Un doatoo well ekj dän Tekst brucken von Josua Kapitel 1, von Varsch 1 bat derch 9. Ea wie dän Tekst läsen, jankat mie eemol een kjlien bät to sajen, wäa Josua wia. Dee kjeem ut Ägipten rut. Soo aus ekj vestonen hab, dee haud uk de Wunda jeseenen noch, waut en Ägipten passieeden. Dee wia Moses sien Deena, gaunz derch de 40 Joa en de Wiltnis, wua daut Volkj Israel derchreisd. Dee haud daut Launt Kanaan nojeseenen met Kaleb un some aundre toop. Un dee kjeemen trigj un dan säden dee: "Jo, daut es reed, wie wellen doa nenn gonen un wie wellen daut aunnämen." Un de aundre säden: "No, daut woat nuscht doonen, daut sent toone groote Menschen, dee woaren ons aula doot moaken un dan es et jewast met ons." Un Josua, dee es staunthaft, dee sajcht: "Wie kjennen daut met Gott siene Help." Un derch gaunz dit 40 Joa es daut Moses sien Deena un dee twiewelt nich, daut Gott haft vesproaken, dee woat ons een Launt jäwen. Un wan Gott waut vesproaken haft, doa woa wie nich aun twiewlen. Un daut es wuarom Josua bat hia kjemt, wua wie vondoag wellen läsen un ons een bät met beschaftjen. Un mie jankat daut, wan wie derch dise Bootschoft gonen, daut wie aun denkjen, aun Gott haft die eene perseenelje Gow jejäft, waut du kaust en dise Welt met schaufen. Un wie wellen dee Gow mettrakjen derch dise Bootschoft un lieren twee Wäaj toom Gott siene Beroopunk to erfellen. Soo, wan wie doa soo läsen, Josua Kapitel 1 von Varsch 1 bat derch 9. Daut sajcht doa: Nodäm aus däm Harn sien Deena Moses jestorwen wia, säd de Har to Nun sien Sän Josua, Moses sien Deena: Mien Deena Moses es jestorwen, nu moak die opp un trakj äwa dän Jordan, du un daut gaunze Volkj, en daut Launt, waut ekj de Israeliten jejäft hab. Aul dee Städen, wua june Feet nopp kjlinjen woaren, hab ekj junt jejäft, soo aus ekj Moses vesproaken hab. Jun Launtstekj saul von de Wiltnis em Sieden bat aum Boajch Libanon em Nuaden rieekjen, un von dän grooten Eufrat Riefa bat aun daut Meddelmäa em Wasten, de Hetita äa gaunzet Launt saul junt sennen. Kjeen Fient woat die wadastonen kjennen, wiels ekj woa die dien Läwen lang biestonen. Soo aus ekj met Moses jewast sie, soo woa ekj uk met die sennen. Ekj woa mie nich von die trigjtrakjen un die em Stekj loten. Sie mootich un entschloten, wiels du saust dit Volkj daut Launt endeelen, waut ekj an toom Oafgoot jäwen woa, soo aus ekj äare Vodasch daut jeschwoaren hab. Nu bliew mootich un hool die faust aun daut, waut mien Deena Moses jesajcht haft. Hool mien Jesaz, waut hee die äwajäft haft, un lot nich daut kjlanste doavon onbeacht, om daut du Erfolch hast met aules, waut du äwanemst. Doo de Aunwiesungen von en mien Jesazbuak emma wada utspräakjen un denkj aum Dach uk de Nacht doaräwa no, om daut du en aulem soo haundelst, aus doabennen jeschräwen steit. Dan woascht du Erfolch han un aules, waut du aunfangst, jlekjlich to Enj brinjen. Un dan em Varsch 9 es, waut wie ons vondoag wellen betrachten, daut sajcht doa: Horch, ekj hab die jesajcht, daut du mootich un entschloten best. Hab kjeene Angst un lot die von nuscht erschrakjen, wiels ekj, de Har, dien Gott, bliew bie die, bie aules, waut du doonen woascht. Soo, wan Josua nich wia tru jewast derch de gaunze Tiet, soo aus daut aundre Volkj wia, dee wia nich bat hia jekomen. Gott wudd nich to am jesajcht han: Nu es et aun die. Josua wia tru derch de gaunze Tiet, derch de Wiltnis, un daut es, waut am bat hia brocht, daut Gott am aunstald, toom dit doonen. Un wie wellen ons dän Varsch 9 en vea Poats deelen. Daut ieeschte Poat, daut sajcht doa, Gott sajcht to Josua: Horch, ekj hab die jesajcht. De spaunische Äwasatunk sajcht: Mira que te mando. De enjelsche Äwasatunk sajcht: Have I not commanded you? Gott sajcht to dän: Horch mol häa, ekj hab die jeschekjt. Soo, wie wellen ons twee Dinja bekjikjen. Daut ieeschte von daut es Jehuarsaum to waut Gott sajcht. Wan wie denkjen aun twee Wäaj toom Gott siene Beroopunk erfellen, daut ieeschte es jehuarsaum sennen to waut Gott sajcht. Gott sajcht to Josua: Ekj well die schekjen. Un doa sent twee Dinja, waut Josua mott kloastalen. Gott sajcht to dän: Du saust mootich sennen un du saust entschloten sennen. Gott fält daut nich aun een vetwiewelden Mensch, om daut Volkj Israel leiden. Gott sajcht to dän: Ekj well han, du saust Moot foten un du saust bewusst sennen, daut ekj hab die jeschekjt, om dit to doonen, un du woascht et foadich brinjen. Josua sull nich twiewlen. Gott sajcht to dän: Sie mootich un sie entschloten, wiels ekj well die aun de Oabeit stalen. Gott haud Josua aunjestalt, om sien Volkj en Kanaan nenbrinjen. Un soo aus ekj säd, dan fält daut nich een vetwiewelden Mensch. Josua must kloastalen: Dit es de Gow, waut Gott mie jejäft haft, un ekj well nich aun dee twiewlen. Dee haud kunt sajen: Waut wan daut Volkj mie nich woat aunnämen aus äa Leida? Dee haud kunt vetwiewelt sennen un dee haud to Gott sajen: Waut wan daut nich woat waut doonen? Waut wan de Menschen mie daut nich woaren jleewen, waut du to mie sajchst? Dee haud kunt Angst han fa waut hee nich kjand. Josua kjand daut Launt Kanaan nich. Dee haud kjeene Idee, woo dee wudden derch dän Jordan brinjen bat doa soo. Oba Gott sajcht to dän: Du saust nich Angst han. Du saust die von nuscht enschrakjen. Gott sajcht to am: Ekj well met die sennen. Hast du Angst fa dise Dinja met de Gow, waut daut Gott die jejäft haft? Un ekj well een Biespel brucken, un ekj hab daut selfst erläft. Een Biespel es Jugendleida sennen. Un ekj well Jon Jinta een bät opp de Teeen kjrieen. Veleicht woa ekj dän Moot moaken un veleicht woa ekj dän dol brinjen. Wan Gott die de Gow jejäft haft, daut du saust met junge Menschen schaufen, du wurscht kjennen to am sajen: Ekj woa daut nich vollbrinjen. Du wurscht kjennen to am sajen: Waut wan dee mie nich woaren aunnämen aus äa Leida? Du wurscht kjennen sajen: Gott, ekj hab kjeene Idee, woo daut mott. Ekj kaun daut nich. Wan wie Filippa Kapitel 4, Varsch 7 läsen. Dan sajcht daut doa: Un Gott sien Fräd, dee wiet äwa aules jeit, waut Menschen vestonen kjennen, woat june Hoaten un Jedanken en Christus Jesus bewoaren. Jesaja 41, Varsch 10, woa wie uk läsen doatoo. Jesaja 41, Varsch 10, daut sajcht doa: Enjst die nich, wiels ekj sie met die. Fercht die nich, wiels ekj sie dien Gott. Ekj woa die stoakj moaken un die halpen. Un met miene jerajchte rajchte Haunt woa ekj die hoolen un bewoaren. Wan du to Gott sajchst: Du hast mie ne Gow jejäft, oba ekj hab Angst, daut Menschen woaren daut nich jleewen. Ekj hab Angst, daut Menschen woaren daut nich aunnämen. Ekj kaun daut nich, ekj hab kjeene Idee, waut ekj saul doonen. Dan läs dän Varsch. Gott vesprakjt ons, dee woat met ons sennen. Gott woat ons nich auleen loten. Dee woat bie ons sennen un dee woat ons halpen met waut hee ons jejäft haft. Dän sien Jeist woat ons nich auleen loten. Met Gott siene Help woa wie daut kjennen. Wan Gott die schekjt waut doonen, dan sie jehuarsom. Daut es de ieeschte Punkt, waut wie ons wellen metnämen, daut wan Gott waut to mie sajcht, jehuarsom sennen. De tweede Punkt, waut wie ons wellen bekjikjen, es aun Gott sien Vespräakjen emma wada denkjen. Well wie ons daut Vespräakjen eemol bekjikjen. Daut Vespräakjen es, daut hee woat met ons sennen. Gott sajcht to Josua: Ekj woa met die sennen. Ekj woa die met aules halpen. Gott vesprakjt Josua dit. Wan du nich weetst, aus Gott die woat met dit halpen, dan well wie ons en Matäus Kapitel 28 von Varsch 20, daut latste Enj läsen doa. Jesus well nom Himmel foaren. Un dee sajcht to siene Jinja noch de latste Wieed. Un ekj well han, wie wellen ons dit metnämen, aus de Gow, waut Gott ons jejäft haft. Aus wan Jesus dit to ons sajcht. En Matäus 28, Varsch 20, daut latste Enj von dän Varsch, daut sajcht doa: Velot junt doaropp, ekj sie emma bie junt, bat aum Enj von de Welt. Jesus vesprakjt ons, hee woat ons nich veloten. Gott säd to Josua: Ekj well han, du saust daut Volkj derch dän Jordan leiden, du saust dee daut vesproakne Launt endeelen, du saust mien Deena sennen. Dan sajcht hee: Du saust nich twiewlen, du saust nich Angst han, du saust die nich enschrakjen. Du saust jehuarsom sennen, oba ekj hab die oppjejäft. Oba dan sajcht hee: Ekj woa bie die sennen. Wan wie nich weeten, met de Gow omtogonen, waut Gott ons jejäft haft, dan woa wie daut Vespräakjen, waut Gott ons jeft, fausthoolen un daut sajcht: Du brukst daut nich auleen. Du brukst nich no de Jugend foaren un die schentlich soo grulen. Go ieescht mol bäden, äwajäw Gott daut. Un dee woat die leiden. Dee woat die wiesen, woo daut rajcht to doonen. Wie wellen ons aun de Vespräakjunk fausthoolen, waut Gott ons jeft, daut dee woat nich ons veloten. Well wie ons noch een Varsch läsen en Psalm 139, von Varsch 7 bat 10. Daut sajcht doa, un dit haft David oppjeschräwen, sajcht: Wua kaun ekj hangonen, dien Jeist loos to woaren? Wua hanflechten, ut diene Jäajenwoat to komen? Wan ekj sull nom Himmel foaren, du best doa. Wan ekj mien Bad em Doodenrikj oppmuak, du best uk doa. Wan ekj daut Morjenroot aus Flichten neem un nom wietsten Mäa fluach, soogoa doa wudd diene Haunt mie leiden, un diene rajchte Haunt mie hoolen. Weet jie, wie kjennen goanich utkjleiwen von Gott. Daut jeit nich. Du kaust doa han foaren, du kaust doa han gonen, wua du west, Gott es doa. Un wan Gott die ne Gow jejäft haft un du to am sajchst: Weetst waut, daut well ekj nich. Du kaust doa noch nich utkjleiwen von Gott. Un ekj wensch, daut Gott mucht ons daut Jewessen pläajen, oba wan wie wellen am ut dän Stich gonen. Wan Gott ons haft waut oppjejäft, dan woa wie daut doonen un woa wie daut mootich un woa wie daut entschloten doonen. Oba dan woa wie doa uk aun denkjen, daut wie brucken daut nich auleen. Gott sien Jeist es met ons. Dee haft ons een Jeist jejäft, nich von Forcht, von Leew, daut wie daut woaren to Enj brinjen, waut hee ons haft oppjelajcht. Soo secha aus Gott ons haft, soo aus Gott aulawäajen es, soo secha woat hee ons halpen met de Gow, waut hee ons jejäft haft. Josua wia jehuarsom met waut Gott am haud oppjelajcht. Gott säd to Josua: "Du saust daut Volkj doa nenleiden en de Deel." Un wie läsen gaunz Josua derch. Un wie finjen nich een Twiewel aun am. Ekj wensch, daut daut kunn wie woaren met Gowen, waut Gott ons jejäft haft, es, wan ekj weet, daut dit es, waut ekj saul doonen, dan well ekj gonen un nich twiewlen. Wäajen Gott woat mie halpen daut foadich brinjen. Un ekj wensch, daut wie kunnen toop, Haunt aun Haunt, daut Himmelrikj wieda buen hia opp Ieed. Un ekj kunn jistren seenen opp Bejrafnis, daut een jieda eensja haft een Dinkj, waut dee kaun een bät biedroagen, daut daut aula toop soo fein schauft. Daut brukt nich de Prädja aula auleen doonen. Daut es wuarom de Bibel sajcht: "Ekj hab Gowen jejäft un jie aula toop sent Jlieda aun een Kjarpa, toom daut Himmelrikj buen." Daut es nich opp een Mensch 300 leiden. Daut es aun ons aula perseenlich aun Gott fausthoolen un aun Gottes Wuat wortlen. Daut wie faust woaren, jegrunt woaren aun Gottes Wuat, daut wie daut kjanen lieren, daut wie weeten, waut Gott von ons velangt. Wan wie ons to Gott bekjieren, wan wie am aunnämen, wan wie daut Wuat läsen un daut kjanen lieren, Gott kjanen lieren, de Gow, waut Gott ons jejäft haft, jehuarsom sennen. Un dan woa wie doa uk aun denkjen, daut Gott woat ons nich veloten. Foaken feelen wie ons soo, wie sent soo wiet auf von Gott. Un wie sent uk, oba daut es wäajen ons selfst. Wan Gott vesprakjt, daut hee woat ons nich veloten, daut meent nich, daut wie met eemol ons vebiestren kjennen. Un daut passieet foaken, daut ekj feel mie wiet auf von Gott, dan mott ekj denkjen, doa haft Gott nuscht met to doonen. Ekj hab am doch jeloten. Dan mott ekj trigjkomen wada: Gott, vejeff mie fa ful sennen. De twee Dinja, de twee Wäaj, toom Gott siene Beroopunk erfellen, es wan Gott to die waut sajcht, dan sie jehuarsom. Un hool die aun sien Vespräakjen, daut dee woat bie die sennen, toom daut foadich brinjen. Lot ons toop bäden. Voda em Himmel, ekj dank die fa dien Wuat. Ekj dank die fa Jeschichten em Oolen Testament, waut wie kjennen aus Biespel nämen, Mana, waut doa die tru wieren. Herr, ekj bäd, daut wie woaren die kjanen lieren, daut wie woaren die tru bliewen bat aum Enj. Herr Jesus, wie seenen daut aun Unjaschen, daut dee haud daut kloa, daut wan see hia wudd wajch sennen, wudd bie die sennen. Un Jesus, wie wellen, wan wie hia wajch stoawen, uk bie die sennen. Daut es ons jratstet Velangen, waut wie haben. Oba Gott, soo lang daut wie hia opp de Ieed sent, hast du ons aun de Oabeit jestalt. Un ekj bäd, daut wie woaren onse Oabeit trajcht finjen. Un daut wie woaren onse Gow finjen, waut du ons jejäft hast, un wie woaren weeten, daut du best met ons, wan wie dee erfellen. Herr, soo lang aus du ons hia opp Ieed hast, woa wie schaufen, aules waut wie kjennen, toom mea Menschen no die brinjen. Jesus, wie wellen Haunt aun Haunt met die gonen un nich loosloten. Herr, ekj bäd, daut derch dit Joa wie woaren met aules waut wie aunfangen, daut daut woat bloos deenen toom noda no die komen. Ekj bäd fa jiedrem eenen, waut hia es, waut toohorchen deit, woascht du dän Hoat weekj moaken, diene Leew nenjeeten, daut et kaun äwaraun un daut mea Menschen woaren die finjen derch ons. En Jesus sienen Nomen bäd ekj daut. Amen.